Like si Jean eh. Kaya dali siya Iyo. Gusto yata mag-beauty queen na rin. Dance! Wow! Yung Yumi naman ni Ate. Si Ate parang dalaga. Meron may galaw-gaw. Ano kaya? Ay, natatakpan si baby! Wow! Yeah! Ang galing ni Florence! Dali! Ay! Sasakay! Ate, yan! Sasakay sa kabayo! Yan! Sasakay sa kabayo! Dali na! Lagi nakaalam mo yun eh. Dali na, Florence! na naman yung aming bidyante! Sige! Miles, Florence! O, dali, dance. Ayan, nagpa-fashion show na, oh. Fashion show naman. O, dali, dance na, dance. Uy! Ay, walang kawayan. O, yan, yan. Sayaw daw kayo din ni Ate Hiya, oh! Tulakan yung Dance, dance, dance. O, dali, dance. Dali na! Pagpamasyal na kayo sa kabayo! Dance, baby.